Hello guys, lamsako norokno haino hai Kwtal video o belai kheno kedungma salni yagulo tini video chengnan thang tongo norokni bai hingke to I koyango ready selling jak hingke ang dokan ni phai naine mani lenge prap saklai jak tangai hingke mini customer rokno manage khai aboni bagai hingke Christmas tini hingke to second day ngi tongo Christmas ni Mela choli tongmani Christmas banik hingke abono second day hingke khana ke to last jeng thana hingke khana time rok mangla khini nai tini thangi nai ana ni once of hingke bono himni himni ni lengjagi thui tongmani sajawoi nai tabuk konai iko iko bini tini ni lok ani hingke to sob somoi toli murai hai ro tau to kasang mo jora ba kisa mokol robum jak hai ka kamu kring si jak itu hingke phataro belen thanawo aboni bagi mobile ko chumlai jak hingke tabuk thalai nai malan mokol bahai to kachi konjo kan se mokol basa jagawo mok kring te mokol marung to thing tong nai thok jawa nai ta nai kino Chinese to hini hiya Korean khang ni thonta Chinese hingke jol jawo Chinese mal rok ni chakai hai deba Korean rok ni chakai kai jol ya Korean ni chawanta tin thangai mane muksa su paine hine yo tam pai jang no saimya ko nai ne nai gana bahai angke to ayang ya pasi kelai liya je orang sok mani ayang ya pasi kelai liya bahai janong to Christmas ni dogan rok bahai ke tangjak sudah sinu ya ge rok ke ta hanyo palasa guri rok berai rok phayu ta bukhe sogiya duk sok kan ke tini thangi ne gana tam tam rok an bakhani mani de tong muksa sok paine hine wa sok ke himchidi asakle ya karai phat phat thanglai sinai gai obang ke tini ni bini Christmas banik thanan bagai bini outfit of the day norong nugui makna kisa misa ser guroi furdi hingke abono bogani sakao tabla kalar siliri rikha hingke bogan ongkha hingke himde Christmas special disco chali tong chino disco diwani mokrong mi mas thini ka ngobono kiting gori jangman nogoi nas nai mali ayang single tham chắc nhiều tham dân hay patla ông ra hàng đi ông mua có bố patla ông ra lúc này đó cả sang xúc lóc lúc đây nani kaya uwan dulu selama nita punjuni. Sini deh. Amo tabu amo rongria ko do selama jakse. Rongria ko. Hey, kalai. Tang suria ko kalai tang. Amo ke skill look book. Skill look ke tabu phali ase. Local color oma hai ke phali. Ama hai sitrap local. Local color. Amo rongria ko po iko. Amo hayang tong ta. oh sao This hatal than nai thoko
Này có leo được không hả? Nah, di teh. Lu pun color nak. Purple color. Ya. Ini ko sabin khaji dala. I don't know habjang. Iko. Omna siri. Oh, nana, kanyal daw. Iko na ini. Okay, ni banyak ha. Buka haman yang teoro ni deh first time. Oh, apa yang nu banyak ha. Buso kaisa? Kaisa buso? Oh, sabo. Orang cai tanai jar. Apa kah? Nang ya sabai mi aku mau nunggu di. Discount ya, le mau discount pun kau aja. Sandita, sande. Tabukhe sabai ako baye blanket pailenya nai tong layo chini bukang sanangai tong kha hinke ba hinke ang o je nai mani no kha sung nai thok jagya haipano nai tong kha ke te kaisa no na lai khai ko ke phele phunuk jaglia nogo thangai no no phunugano a ang je nai mani slai te kisa quality sawo ang nai mani hinke toi ko nogoi man khana baskango no berajak hinke abuno blanket ako pailai nogo thanglai tonglai kha siring ong bai soka lama borok masapan kuri kham Gamase, sini bike at kasa, naimani kure hayong ibaka kacing hayong itangka, olo si nuhur si ui ko bunyi agi to berai kalang pro betrang kai jo tonin berajak hingga sini hingga yang besar habjaman bagai at kasa nugui rui taksi kasrang itang si hingga finally nogo sok pai kha iko ani poki bai hiri chumlai jak songke hingga iko blanket ketal tui femani nugui nyoman khana blanket ketal bai si chumwi thonani nai tong khangkhe hinke tung to ongo haipano dam de marokha saimalia 2000 marokha borok 2500 samani bisingo 500 sikhai mano ang aso khai rok manya si saimano dam to bangkhana haipano kokrei ang comfortable jatman kha hinke abono happy hinke asung no tai ko kahamano kwar mano kolok ma haipano dam de marokha norok ano kisa reply ri sanata korodi hingke abono jotono no hor kaham norok Mela anu ketal video jotono no hor kaham bye bye.